Mơ̆ng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Anai tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Nô. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ hăng ơi Nikôđêmô: Kar hăng Môsê yŏng đĭ laih ala amăng tơdron ƀlač, tui anŭn mơ̆n brơi yŏng đĭ Pô Ană Mơnuih. Đah mơ̆ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai khăp laih kơ lŏn tơnah tui anŭn, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu ƀu huăi răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai ƀu pơđar ôh Ană Ñu pơ lŏn tơnah, đah mơ̆ kol kơđi kơ lŏn tơnah, samơ̆ đah mơ̆ lŏn tơnah dưi jing tlaih yua mơ̆ng Ñu. Hlơi đaŏ gưt kơ Ñu, ƀu huăi kol kơđi kơ pô anŭn ôh. Hlơi ƀu đaŏ gưt ôh, jing kol kơđi yơh kơ ñu, yua kơ ƀu đaŏ gưt ôh kơ anăn Ană Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô. Bruă kol kơđi tui anai: bơngač rai laih ƀơi lŏn tơnah, samơ̆ arăng khăp kơ kơnăm mơmŏt hloh kơ bơngač, yua kơ dŭm bruă gơñu ngă sat. Yua kơ hlơi ngă sat, ñu hil kơ bơngač, ƀu nao ôh pơ bơngač, huĭ kơ arăng jăm kơ dŭm bruă ñu ngă. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi sĭt, ñu nao pơ bơngač, đah mơ̆ dŭm bruă kơnuă ñu jing rơđah, yua kơ ngă laih amăng Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, anai ƀing ta truh laih hrơi Khua tal pă bơyan 40 hrơi, ta juăt laĭ bơyan kơhmal. Amăng bơyan 40 hrơi anai, anŭn khul jơnum kiăng kơ pơhơdơr glaĭ biă mă kơ ƀing ană adring, ƀing pô phrâo mŭt đaŏ. Kơtuai tơlơi hơdip amăng hră hiăp Adai. Yua anŭn yơh ta ƀuh laih rơnŭk ơi Adam, ta ƀuh laih rơnŭk ơi Nôê, ta ƀuh laih rơnŭk nô ơi nô Abraham, ta ƀuh laih rơnŭk ơi Môsê. Anai ta truh mơ̆n pơ rơnŭk ƀing pơtao. Rơnŭk ƀing pơtao anŭn jing hmâo lu tơlơi nô rŭng răng, tơlơi sat, jai hrơi, jai thun, arăng lui Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh ƀuh lu mơta tơlơi răm ƀăm amăng tơlơi hơdip. Anŭn yơh tui kơ mơnuih ta sat tui tui anŭn. Biă dah tui amăng tơlơi mơak klă ta hmư̆ hơnai anŭn, Yêsu Khua rai, ăt rai mơ̆n kiăng kơ pơtlaih ta. Ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta, Ama Adai khăp laih kơ mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah, tơl Ñu pơđar Ană Ñu pô rai pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Ñu rai ƀu djơ̆ sem kơđi hăng ƀing ta ôh. Biă dah ñu rai kiăng kơ hlơi đaŏ gưt kơ ñu jing hmâo tơlơi hơdip mơyang hăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua anŭn yơh ñu iâu ƀing ta kiăng kơ ăh in kơ ñu, kiăng kơ tui ñu. Tơdah ta ƀu tui ñu lĕ, dŭm tơlơi ñu truh kơ ta anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng Khua Yang ôh. Ƀu djơ̆ Khua Yang pơmĭn kiăng kơ ngă sat kơ ta ôh. Biă dah Khua Yang kơnơ̆ng rai kiăng kơ pơtlaih ta đôč. Yua anŭn yơh tơdah Khua Yang ñu jing bơngač rơđah, biă dah mơnuih ta ƀu tui ñu, ƀu tui bơngač rơđah, jing ta dŏ amăng kơnăm mơmŏt. Khua Yang jing tơlơi hơdip, jing pô pơhơdip brơi kơ ƀing ta. Ta ƀu mŭt hrŏm hăng Khua Yang, jing ta dŏ amăng tơlơi djai. Khua Yang jing pô hiam, pô klă, bă blai. Tơdah ta ƀu mŭt hrŏm hăng ñu, ta jing sat. Tui anŭn yơh yua kơ ta đôč, dŭm tơlơi sat răm truh kơ ta. Yua anŭn yơh, truh pơ hrơi anai ta hmư̆ rơđah rơđông Yêsu Khua rai kiăng kơ pơtlaih ta, kiăng pơhơdip brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua tui gưt, ƀu hơngah ôh, biă dah čơkă tŭ hăng bơni kơ Khua Yang nanao. Tui anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng, bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ kâo laih.